Si bo ta kapitaalkrachtig, un dado momento bo tin sierto influensha pa motibu tin ora un hende ta presentá un proyekto na un banko p'e un fiansa, un yuitera. Un dado momento nan ta screen bo wak si bo ta bini remarke pa bo por haña e fiansa. Anto tin momento ku nan no ta bini remarke debí na nan entrada ku nan tin, pero tin sierto hendenan finansiero bon pará si ku na momento ku nan yega banko mesora porta ta habri pa nan pa nan por sigui desaroyá i kuminsá nan mes negoshi, nan mes empresa, pero un yuitera ta pasa un kaminda di krus pa e mes kuminsá ku su propio negoshi na Boneiru. E intenshon ta ku m'a bisa kaba ku a yega momento ku Mester organisá diferente empresa na Boneiru kaminda no tin sindikato envolví. E sindikato ku yama ABB aki tin tres tipo di miembro, kaminda bo por bira un miembro individual i alabes tin kaminda ku tin un cao. Anto bo ta haña tambe ku bo wòrdu rekonosé komo miembro honorario di e sindikato pa bo trabounan ku bo a ehersé den pasado pa sindikato. Kiko ta sosodé? Despensa. Ku un dado momento, si e trahadó ta organisá, ora ku ta negoshá un cao, un ta peso ta tene kuenta tambe ku su kasá tambe i su yunan di su famia tambe ta probechá na momentu ku tin un seo negoshá. Anto mi ta komprondé ku na Boneiru tin un miedu pa drenta sindikato. Mi ta komprondé toevallig awor e mes mi tabata papia ku un kabayero di un kompania, e di bo sa mi ke bira miembro individual pero pa mi bai Papia ku mi koleganan, mi tin miedu pasobra mi kolega mes podisé ta bai avisá e doño di trabou ku mi ta bezig ta hinka e trahadónan den sindikato. Anto e kultura di miedu ei ku tin, mi ta bisa ku ta na Boneiru so, e ta eksistí na Kòrsou, e ta eksistí na Aruba, pero a yega un momentu ku si e trahadó Ke tambe bai dilanti, wòrdu bai ekonómikamente tambe dilanti, e mester buska moda di a yega tempu pa organisá su mes den un sindikato kaminda e ta wòrdu defendé i ki ora ku bo ke e tin aporte pa un sindikato yud'é. Pero ora bo ta desorganisá, bo no ta afiliá na un sindikato, ta abo ku bo doño di trabou.